No to zaczynamy, a ty siadaj. Choć na co dzień spotykają nos przygody, choć nie zawsze świeci słońce prosto w nos, z nami każdy tak jak żołd jest pogodny, bo ktoś temu sprzyja dobry los. Niech ta święta rozbawi nos, niech się śmieją serca mą, niech zaśpiewa każdy głos. Zaczynamy wszyscy grać. La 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la la la, la la la. Niech się śmieją serca mą. Na tej ziemi se żyjemy, od pradziada mijoną za wiekiem wiek. Aki dobrze nasze dzieci wychowiemy, będzie radość, będzie szczęście, będzie śmiech. Niech ta święta rozbawi nos, niech się śmieją serca mną, niech zaśpiewa każdy głos. Zaczynamy wszyscy grać. La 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la la la, la la la. Niech się śmieją serca mą. Czas pracy, czas nauki, czas zabawy. Tak poukładało to już wszystko się. A kto z nami, ten nie musi mieć obawy, bo kto śpiewa o tym, on nigdy nie ma źle. I wszyscy razem. Niech ta śpiewka rozbawi nos, niech się śmieją serca mną, niech zaśpiewa każdy głos. Zaczynamy wszyscy, już poradzicie. La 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la la la, la la. Niech się śmieją serca mą, niech ta święta rozbawi nos, niech się śmieją serca mną. Niech zaśpiewa każdy głos, zaczynamy ostatni roz. La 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la la. Niech się śmieją serca mną. Jest czas pracy, czas nauki, czas zabawy. I właśnie dzisiaj trafił dzień zabawy. Myślę, że serca wszystkim się śmieją, choć tym bardziej, że dzisiaj zapolimy pierwszą adwentowo świeca i radośnie oczekujemy narodzenia Jezusa Chrystusa. I tak rozpoczęliśmy 14. turniej kół gospodyń wiejskich Gwara Śląsko na Wesoło, który odbywa się pod patronatem burmistrza gminy miasta Czerwonkalszczyny Wiesława Janiszewskiego, którego pozdrawiamy, bo się spóźni. Pozdrawiamy pana burmistrza. A w imieniu pana burmistrza mam wielką przyjemność powitać przewodniczącego Rady Miejskiej Czerwionki-Leszczyn Bernarda Strzodę, przewodniczącą Komisji Promocji Kultury i Rozwoju Rady Miejskiej Jolantę Szejkę,
Witam radnych miejskich i powiatowych. Witam sołtysów Sołectwa Polowice Dominikę Baranowicz, Sołectwa Książenice Marka Strzecha, Sołectwa Przegędza Gabriela Bregułę oraz sołtysa Sołectwa Szczejkowice Henryka Fuksa. Jest nam bardzo miło gościć zastępcę dyrektora Śląskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Częstochowie, Annę Szymik. Witamy kierownika Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego w Rybniku, Ewę Widuch. I równie gorąco witamy pomysłodawczynię turnieju i wieloletniego kierownika Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego w Rybniku, Jadwigę Gajewską. Witamy również koordynatora Uniwersytetu III wieku w Czerwionco-Leszczynach, Krystiana Wyleżoła. Pragnę również powitać organizatorów, którzy niemało wysiłku włożyli w przygotowanie dzisiejszego turnieju, czyli witam dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Czerwionce-Leszczynach, panią Mariolę Czajkowską i cały zespół techników, którzy będą tu się dwoili, troili, żeby wszystko wypadło. A ja chcę, żebyście Państwo im teraz już na początku podziękowali, bo wiecie, nie skuli pandemii, no ze względu na wiek mogę o tym zapomnieć. Dziękuję. Nawet długa życia. Dziękuję. Pragnę jeszcze dodać, iż współorganizatorem turnieju jest Powiatowy Zespół Doradztwa Rolniczego w Rybniku. Brawa. Witamy drużyny, które wystąpią w dzisiejszym turnieju, a więc zaczynamy od Bełku. Koło gospodyń Bełku. Alfabetycznie Stowarzyszenie Koło Gospodyń Wiejskich Człuchów. Koło Gospodyń Wiejskich Lepiejsko. Koło Gospodyń Wiejskich Książenice. Oraz Koło Gospodyń Wiejskich Palowice. Teraz chciał dopiero powitać kibiców i już, bo zaś mogę zapomnieć skóry wieku, jak Rzek powiedział, Rostomili Ludkowie, ja liczę na waszą fachowość. Nie kierujcie się specjalnie jakimś tam partykularyzmem, bo wiecie na to, że z kiedy wsi jest więcej, będziecie się głosem serca kierować, no to ta drużyna wygra, nie? Więc jak umiecie i poradzicie ocenić, to wybierzcie tych najlepszych. I muszę wam powiedzieć, że będzie sprawdzenie. A jakie sprawdzenie, to się dopiero dowiecie przy rozdaniu nagród. Zanim rozpoczniemy dzisiejszy turniej, to widzicie, ja to wiedział. A naszym gościem specjalnym jest zespół regionalny z Pisarzowic, Pisarzowianki. Szanowni Państwo, Rostomili Ludkowie, no i wśród będzie konkurencja śpiewaczy. Zespoły wykonają pieśni śląskie. Jakie to będą pieśni, to się dowiemy, kto to zostanie tajemnicą. A potem jest scenka kabaretowo, teściowo i zięć. Ale zanim zaprosimy pierwszy zespół, czyli reprezentantów koła gospodyń wiejskich z Bełku, my wspólnie zaśpiewamy starą pieśń. Myślę, że poradzicie. No ma być chyba na Śląsku na wesoło to jest. Ojcowski dom to istny raj, dar Ojca niebieskiego. Chociażbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Chociażbyś przeszedł
cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Dziękujemy. I tutaj taką małą uwagę, bo szefowo zespołu regionalnego, jakie wsi to żeście są spisarzem? Bo mnie się zawsze spiekło, że mam idealny kamień. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale jest to hymn powiatu cieszyńskiego i na zjazdach regionalistów w Bielsku jest właśnie wykonywana ta pieśń i wszyscy stoją tak jak po prostu do hymnu. Ale nie będziemy przedłużać, bo wiemy, iż tam jeden z pieśniarzy, z akompaniujących zespołowi się gdzieś śpieszy. To mu potem pokiwiemy na dobro. Szanowni Państwo, Rostomil-Ludkowie i przed Wami w piosence śląskiej reprezentanci, artyści z koła gospodyń wiejskich Bełku. Zapraszamy artystki. Fajne tango, orkiestraną grą, teraz siebie fajną, pięknie karusją. I no coś ci powiem, ustój nie ptać mnie, bo jak nie przestaniesz, to ustawia cię. Alois dostał szlak i delta i miał chęć zabawić się. Przypadkowo trafił Gerda, rozkładał podali się. Szli się naprzód do dół przebłysk, by na bóstwo zrobić się. Alois musiał się ogolić, Gerda pomalować się. Fajne tango, orkiestraną grą, teraz ciebie fajną, gryfty karusją. I no coś ci powiem, ustąp deptać mnie, bo jak nie przestaniesz, to ustawia cię. Bez się oba szli globali, szczatlem oglądali się, mistesy powyciskali, żeby nie wyglądać źle. Alois oblik Antuk Strajfki, Gerda swój najlepszy majd i zaprosił ją na tancik, w tańcu szepcze do niej tak. Fajne tango, orkiestraną grą, teraz ciebie fajną, gryfty karusją. I no coś ci powiem, ustój deptać mnie, bo jak nie przestaniesz, to ustawia cię. Fajne tango, orkiestraną grą, teraz ciebie fajną, gryfty karusją. I no coś ci powiem, ustój
wspomnę, że ostatnia artystka zniknie. Dziękujemy. I zaproszony na scenę kolejne artystki, tym razem reprezentujące koło C jest jako drugie, czyli Stowarzyszenie Koło Gospodyń Ciuchów. Akurat chodzą z muzyką, to my mi poprzeszkodzali trochę. Przepraszam. To jest wspomniak głoszą.
Dziękujemy artystkom ze Stowarzyszenia Koło Gospodyń Człuchów. A teraz kolej przyszła na A, B, C, D. Artystki z Koła Gospodyń Wiejskich. No, z D Miejska, oczywiście. Zapraszamy! Moja ciotka się spytała o ciebie w kościele i powiedział organista, co chciała tak wiele, żeś robotny i porządny i że dom budujesz. I do tego nie powiedział, że ty nie tańcujesz, a ty stoisz, nie tańcujesz i ściana podbierasz. Kiedy kapniesz się ślimoku, jak na cię spojrzałam. Ojca mnie i mnie poproś i ruszymy w tany, bo poprosi mnie do tańca tych miodłoplanych. To było dla nas zaglądą. Jak zaglądam się na ciebie, już mam swoje plany. Ślub wezmymy w Edymisku, wesele we straży. Byda miała zamiar zrobić poroka człowieka. I no popatrz się na mnie, a nie na gipseka. A ty stoisz, nie tańcujesz i ściana podbierasz. Kiedy zamkniesz się ślimoku, jak na cię spojrzałam. Bądź sam umie i mnie poproś i ruszymy dany, bo poprosi mnie do tańca tych miodłoplanych. Dzisiaj fajnie na muzyce grają muzykanty, ciekawusy, co im prześle jedynie o żarty, choć akordeonu fałszuje. Żadny mu nie szkodzi i tańcują wedle niego i starzy i młodzi. A ty stoisz, nie tańcujesz i ściana podbierasz. Kiedy kapniesz się ślimoku, jak na cię spodzieram. Bądź sam umie i mnie poproś i ruszymy w tany, bo poprosi mnie do tańca tych miodłoplanych. Już jest skoro i orkiestra gro ostatnio śpiewa. Koleżanki tu tańcują i nogie tam nie ma. Jak się wkurza, to przestana pieśniak pierdolona. I do tańca cię poproszę dzisiaj chyba sama. A ty stoisz, nie tańcujesz i ściana podbierasz. Kiedy kapniesz się ślimoku, jak na cię spodziewam. Choć sam umie i mnie poproś i ruszymy w tany, bo poprosi mnie do tańca tych miodłoplanych. Koło Gospodyń Wiejskich Dębińsko. I kolej
Kolej przyszła na reprezentantki koła gospodyń wiejskich Książenice. Zapraszamy! Patrzymy, czy wylecą z muzyką. Nie? Nie widzę. Wywołamy ich. Zięcia jedynego, chciała go manglować wedle gustu swego. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Zięciu, ach zięciu, dała, że ci cera dała. Musisz ją szanować, żeby nie płakała. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Teściowo, teściowo, dała żeś mi cera, to jest moja baba, nie wstyrkaj się teraz. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Teściowo, teściowo, dała żeś mi cera, jest to moja baba, nie wstyrkaj się teraz. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Ważysz mi teściowo kartofle i kiszka, zrób mi rozrolady i modro kapusta. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Zięciu, ach zięciu, co my to robimy? Zamiast się szanować, to my się wadzymy. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa, zięciu i teściowa. Niech żyje zabawa, zięciu i teściowo. A teściowo co? To było koło gospodyń wiejskich Książenice i w tej kategorii piosenka śląsko, ostatni już przedstawiciele kół gospodyń wiejskich,
artystki z koła gospodyń wiejskich. Skąd? Z Palowic! No właśnie. Gotowe? Patrzymy i nic nie widzimy, bo nic nie widzimy. Jadę. Okienkiem wyrosła pietruszka, a ten mój kochany ciśnie się do łóżka. Rada mu, szaja mu, wyszyła chusteczka, dała mu. Rada mu, szaja mu, wyszyła chusteczka, dała mu. Wyszyła chusteczka zielonym jedwabiem i podała mu ją okieneczkiem swoim. Prawda jest, że ten twój syneczek szelma jest. Prawda jest, że ten mój syneczek szelma jest. Ojcowie nie wiedzą, ale ludzie wiedzą. Traciła pionę, bo zieloną wiedzą. Prawda jest, że ten mój syneczek szelma jest. Prawda jest, że ten mój syneczek szelma jest. Prawda jest, że ten mój syneczek szelma jest. Wielkie brawa! To były ostatnie przedstawicielki kategorii piosenka śląsko. Przypomnę, że w tegorocznym turnieju kół gospodyń śląskich Gwara Śląsko na Wesoło występują koło gospodyń wiejskich z Bełku, bardzo dobrze, Stowarzyszenie Koło Gospodyń Szuchów, Koło Gospodyń Wiejskich Dębnieńsko, Koło Gospodyń Wiejskich Książenice i Koło Gospodyń Wiejskich Palowice. Właśnie. I teraz nastąpi prezentacja scenki kabaretowej Teściowo i Zięć. Czy ja mu mogę powiedzieć o tym, jak ja został zięciem? Chcecie czy nie? Marek, chodzi do mikrofonu. 2, 3, o jest. Rostomilitkowie, zanim ta moja zaczęła mnie prać, to musiała mnie poznać. A jak mnie poznała, to potem ja musiał jechać poznać moich przyszłych szwigrów aż pod ruską granicę. Było to wiadomo, ze 40 parę lat temu. I tak, to się nazywało zmówiny. Zmówiny były. Zawożat i moi przyszły teściowej taki enny bukiet. Za całko zaliczka, że kupił, bo było to wtedy, jak jeszcze zaliczki były, całko kiasiarnia, że kupił, nie? Przyjeżdżą tam, klęką przednia, dową te kwiotki, a ona do mnie: Panie Ślązak, a po co, że mnie tam snopek zielska pan przywiózł? Trzeba było węgla! Ona myślała, że każdy Ślązak to fedruje i tam w mieku i przywiezie trochę tego węgla, nie? Teściowi wziąłek zawsze, co? Siebie flaszeczka. Ale ty też do mnie: Panie Ślązak, a po co, że mnie pan to świństwo przywiózł? Trzeba było węgla. Ale jak skończył o tym węglu, przeszedł do rzeczy i powiadał: my u nas, panie Ślązak, taki bimberek pędzi, że szkoda gadać. Na wieczór zaszliśmy na te barzoły, na te bagna. Po pierwszym zywciągu mnie sztopło, po drugim stracił dych, a po trzecim rozum. Bo się obudził pod pierzyną u mojej przyszłej teściowej. Nie wiem, czy do południa taką rada chodziła, no ale pomijamy to, słuchajcie. No i wiadomo, wesele, a na tym weselu, no, wiecie, każdy jak miał te wesele,
stodole. Nie było takich fajnych namiotów jak Terowski. No i w stodole, jak to w stodole w sąsiekach goście siedzieli z jednej strony, z drugiej strony. No ale jak to tam, wiecie, na wschodzie, no śpiewają. Tym na klepisko wyskoczył teść czy teściowo, już nie pamiętam, ale dajmy na to, że teściowo, nie? I tak zaczęła. Biegnie krowa, biegnie, ciele za nią biegnie, przychodź do mnie za psy, kiedy ci się zachce. Oj, dana. Potem z drugiego sąsieka też wyskoczył i tak im odśpiewał. Biegnie świnia, biegnie, słonina się trzęsie, mówcie już po łzy, dość z tobą łzy. Oj, dana. A potem słuchajcie, co powieść wyskoczyła i śpiewała i tańcowała. Biegnie kurra, biegnie, kogut jajco niesie. Oj, dana. Było fajnie, a Terowski, jakże ją mam żyć? By wesołym być? No jak? I jakże miało żyć i wesoło być, nie moja babeczka nie chce nic robić. Zima szansę nocki i ma śniadaniu, a moja babeczka na wszystko zganią. Donna samego, wypijmy kupę płynu złotego. Donna samego, wypijmy kupę płynu złotego. Pięknie dziękujemy. Brawa się należą artystkom z koła gospodyń wiejskich. Skąd? Z Bełku. Setka, teściowo i zięć. Są żywie ciekawe, co się wydarzy. Cześć, mamo, cześć. Dobrze, Dziochu, że cię widzę. A kogo idziesz? No to ciebie się wybrała na kawę, trochę posiedzieć. No pogadać. to się cieszę, bo ja mam konkretną sprawę do ciebie, wiesz, ale taką naprawdę. Musisz mi doradzić, ja? To pójdź na kawa. Czekaj, ja ci kawa zrobię, przyniosę. Dobra, to Czekaj, zrób, a ja mamy. posiedzę już troszkę. Ja? Ale wiesz, chodź prędko, bo tak ciekawo, tyś co to tam, ty tak tyś możesz. Ach, Dziołcho, mam taki problem, ale sama go nie umiem rozwiązać, wiesz? No. Wody, co to tam u was? Ach, Dziołcho, wiesz, u mnie wszystko po staremu. A powiedz mi, a ten COVID u ciebie już był? Och, przestań, Kaj, a choby przyszł, to i tak go nie puszczę. Dziołcho, dobrze. Kurde, co to może za sprawa taka Ach, ważna? mam taką ważną sprawę, wiesz, mam dziołcha, Ania. No. I ma ta dziołcha już 25 lat, ale nie myśliło, że niaczce. A ja by tak chciała zostać teściową, żeby tak zięć przyszedł, przyniósł mi jaki kwiatek, jako bombonierka, tak fajnie pogodą ze mną, bo słyszała, że tak zięcia fajnego dają. Wiesz, nie wiem ci powiedzieć, jak to dzisiaj z tymi młodymi zięciami, bo ja samych obcych. Aha, no ja, no ty masz tych No, chłopców. No no. ale ja by tak chciała mieć tego zięcia, wiesz. A ta moja Ania, no robota i komputer. I robota i komputer. I nic więcej. Komputer, No. ja mam pomysł, przynieś no laptop, To i zaro zaraz. coś wymyślimy. Ja i idę do Ani, bo ja się na tym dziołcho nie znam, wiesz. Przynieś. Ale jak ty to poradzisz, Ja ci to powiem. może to Tak. znajdziemy. No idziemy. Taką pieruńską skrzynię, no nie wiem na co tutaj potrzebne, ale... Co znajdę? Oż, mąż dziołcho. Aha, na łopach tu ci Ja było. no widzisz, no. Tak się zgodno. Nie. No cóż, super. Patrz, Je, po je. randkowi. No. A dawcie, że tu A, wiesz, pani? Jezus. Wola i sam jedzie do wyboru. No, to ci wybierze. Ale ten by był fajny, taki przystojny, nie? A też nie? Nie wiem. Obejrzymy dalej. Jezus, ten
Ten taki majętny, nie? No, ale było brecią, prawda? No. A ty? Jeronie 3 razy w domu się chcesz się żenić. Nie z moją Anią. Jeszcze baby mu się chce. No, ci powiem, koniec. Ale wiesz co? Ja. Dość tego na dzisiaj. Bo im dali w las, tym cię... Możesz dział korekt, możesz, ale co teraz z tym wszystkim zrobimy? No co, no nie ma problemu. Napiszemy, umówimy ich wszystkich dzisiaj na 6 wieczór. Się ich położą. No, i bierzemy do niego śniadanie. Ale czekaj, bo się nasza... Ania! Ania! Chodź, Odziołcho, powiedz, czy ty możesz dzisiaj jakie wychodne? Nie, bo ja muszę raport napisać. Masz raport będzie pisać. Dobra, to Zosieńko, to idź ta chwila do domu, spokojnie. A ty co? A co wy tu robicie z tym laptopem? A Jezus, Zosia chce kupić flight. O, Wiesz, i tak wybierowy, ale tu nic ciekawego nie ma. Kupiłaś się, nie, no nic my nie wybrały. Nie to, ma nic ciekawego, to wiesz co, ja polecam do domu Ja, coś tam ja, chałupę ja. ogarnąć, Dobrze. a pod wieczór przylecę. Na 18. Zosia, na a raz. co ty tam uciekasz? A no bo musi się przygotować, wiesz? No troszkę, A wiesz? na co się będziesz przygotować? A Dziocho, to jest niespodzianka do ciebie. Babo, będziemy mieć gości. To ja się muszę trochę ogarnąć. No i ja daj się zrób nabóstwo, Dziocho, bo przyjdą sam kandydaci na twojego hopa, a na mojego zięcia. W końcu byda teściową. No, mam taką cicho nadzieję, wiesz? No, wypiskowałaś się już? To, no ja już mogła być. Już dobrze. mogła być. Dobrze, Aneczko, już. No może... Mamo, Ja... ciebie na starość chyba w łebie się poprzewra. Ach, ty tak głupoty. Jo, jakby tak chciała, to się sama poszukam. No i już można jeszcze minut i szukasz i nic. No, jeszcze mi się żaden nie podobał. Bo się taki nie narodził. Wiecie co, dziążki, ja przyleciała, bo Zobacz. przecież... Ale wiesz co, Marta, już tam coś widziała. Ja wiem, O, nie. jest to prawda. Ona go dała, no serio. Nie. Witam cię, synku, witam. Widzisz jakiego fajnego? A powiedz mi, jak ty się nazywasz, synku? Marek. O, Marek, fajnie. Ale mamo, nie ryszawy. No i co? I szczerbaty. Koniec świata. A na dodatek zezowaty. Ale myślałam. I to, że niezwykło, idealną, ale do mnie nieosiągalną. Znodła się królowa z węku. Ja? Straty, ty widzisz, jak ci nagodą. Tak, dostałaś za swoje, widzisz? Ty już tam coś dzwoni. Chyba idzie następnie. Idzie, runie. Runy, opisz. Nie, ale to wypasiony. Wypasiony, fajnie, syn. To jest Alois, trzykrotny wdowiec. Mam Mercedesa, wielko chałupa i pieniędzy kupa. Weźmiesz? Ty myślisz, że się taki as, bozi bogaty. To nie mogę. No już 3 baby pochowane. Nie chcę być czwartą, wolę być samotną. Nie ma tak. Nie ma szansy. Oj, Co mogę za to liczyć? Jej, a teraz taki młody, jaki fajny. Powiedz, synku, jak ty się nazywasz? no, ja jest Janek. Ja jest rolnik, który szuka żony. Jest, że panią zamroczony. A czym pan Jan się zajmuje? Może jakieś zwierzątka hoduje? Ja się nie znam. Ja mam rolnictwo i wszystko mam zmodernizowane. Przez mamusia zarządzane. Przez mamusia! Oj, do rolnictwa mnie nie ciągnie. Styknie jajko i szczypiorek. Jednak pana nie wybiorę. O, to Janek, proszę. Widzisz, jaki to by był zięć, już mi przyniósł bombonierki. Myczek zaprosili, aż... Jezus, jak to radio. Zosia! Zaskoczy. Ale ja nic o tym nie wiem, no proszę cię, nie Jońsze mnie 100 godą.
Ja widzę, żeście już naszykowani, No ja. goście zebrani. No ja. Anulko, ty moja kochano, to ja mam niespodzianka, wyjdziesz ty za mnie. Ja się muszę Tak, oczywiście. Jaki śliczny. żeni się, niech się żeni, no. Tak. No tak się żeni. Ania, powiedz tego Wojtka Moszkalu, nie? A w robocie przyjdzie zaraz. A, przyjdzie. Teściowo i chęć, mieli już chęć przejechać się na rowerku. Ja je taki lot, że będę miał ta cyreczka i chlapnąłem se troszeczkę. To ja tu cierpię. A ty się po barach smykosz. Anulko, kochano, ty dioprzyczkę twoje zachcianki przyniósł. Łobeś się ta wielko, ta długo ta zimła, ogórki kiszone, śledze. Kurde, zapomniał, że szekulady następnym razem. Najważniejsze, co razy dziołcha miała. Ale No. Ania, nie przezywaj. Niech się on trochę napije. Przez te troszkę mu wątroba Oj, nie Marciu. zgnije. Ja też tak cierpię z tobą, babeczko, aż mnie serce boli. A mnie, Wojtku, boli ten ząb, ten ostatni. Kurde, teściowo, to musicie o niego zadbać, bo kto mi te piwo będzie otwierać? Muszę. O, jaką miło rodzinna atmosfera. Ja przyszłam na odwiedziny, ciasta żon napiekła. Och, jak ja ci dziękuję, mateczko, żeś mi tako piękno i dobro synowo dała. Widzę, że mamuśka już przyszła, kołacz przyniosła. Zawsze. A ja zrobiła dobrej zupy na łoju. Dobrze, teściowo, no jest, to będzie wyżyrka. Będzie wyżerka jak trzeba. A ja mojej Anusi herbatki waża, nie Anuśko? Te twoje spuchnięte kosteczki masuja, maszkety kupuja, kwiatuszki, no. A jo? Roda teściowo, jak się dobrze koło mnie będziecie mieć, to i ja wam dobrze zrobię. No Jezus, dziękuję ci, ty. Widzisz, jakiego dobrego zięcia masz. No, widzisz? No. Doczekała. Tak, tak. Z rodziną to się najlepiej wychodzi na zdjęciu. A teściowo, kto tak jeszcze skraja, bo zawsze idzie ją uścić. Teściowo, ty stary romerze, ja spojrzę na ciebie, cholera mnie bierze. Ja spojrzę na ciebie, cholera mnie bierze. Było to koło gospodyń wiejskich, Bełk, a za chwilę w oczekiwaniu na przygotowanie się kolejnych artystek ze Stowarzyszenia Koło Gospodyń Czuków zaśpiewamy wszyscy razem najpopularniejsza śpiewka na całym świecie, oczywiście wykonywano przez polonusów. Śpiewka śląską. Szła dzieweczka Kaj, ale w oryginale z 1863 roku w śpiewniku Juliusza Rogera zapisano jest, że szła to gajeczka, więc spróbujemy zaśpiewać. Jademy i wszyscy się kolebią i śpiewają. Dzieweczka
Leszka! Gdzieś chciał go rozbawić, tak, ja? No fajnie, że mnie rozbawić. Proszę się. Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, bardzo szwarnego, bardzo szwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham. Jeszcze raz. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Myśliweczku, kowaleczku, bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, ale go zjadła, ale go zjadła, ale go zjadła. I wszyscy, gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Dobrze zjadła, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba. Bo jakby chciał lecieć stąd, to bych cię zebrał, to bych cię zebrał, to bych cię zebrał. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Wielkie brawa dla Lobos. A teraz teściowo i zięć Szczurowa. Cześć, Wandeczko. Cześć. Faj, żeś ty to był. No nie widzisz, że idę od fryzjera? To tak długo? No ja, no przeca idziemy na ta impreza, nie? A, ja zaś zapomniałam. No, widzisz. A tu możecie dzieci. Jeszcze dzieciom laptop przyniósł. No ja, no widzisz, no to tak jest. Masakra. Nie. A powiedz mi, dawno żeś tak nie pytało ta swoja teściu. Co tam u niej słychać? A nie zgadniesz? Wczoraj z nią gadała przez telefon. Ja? I wiesz, co mi pada? No. Że ją bolą zęby. O Jezusiczu. I wybiera się do tego słynnego dentysty. Co? No. A co, kanały jadowe i będzie udrożnią? A, dość głupoty. No. Powiedziała, jak będzie wszystko dobrze, to do nas jutro przyjedzie. Nie, ino nie to. Ino nie to. Nic się nie martw, nad będzie. Teściowo, w domach to jest. Jak będzie. Ja
Teściowo, a ty żeś tak na długo przyjechała? Nie siadasz, a nie herbaty nie pijesz? Ty już się nie napijesz, nie? Zaraz idziesz. Nie? A jednak siadasz. Boże święty. Jednak siadł, Fajnie się przywitał. ale Babcinko, muszę się ciebie coś zapytać. Czyś ty się szczepiła na te choroby zakaźne, a na tego koronawirusa? Ja 2 razy, a czemu ty się pytasz? Bo tata zawsze godę, jak ty przyjeżdżasz do nas, zaś ta cholera do nas przywiozła. Co ty to zaś gadasz? no powiadam. Babcinko, Wszystko wyda. ja was jest tak kocham. Przywiozłaś nam coś fajnego, dobrego. Ja? Ja? Lizoki. Nie, Jeden do ciebie, jeden do Haneczki. Lizoki, petne lizoki. Nie stać się na coś więcej? Nie o lizoki? Nie, bo ja je biedno emerytka. A pędzy ją można wielką. Jak to tak widzicie? Skenera. Jeronie, wiecie, przyjechała chcubie. I z Węchowa i do Piechty. Tak mnie szłapy bolą, nie umiem wytrzymać. Z Banchowa Piechty? A czemu się taksy nie wzięła? Bo to trzeba płacić. No widzisz ją, woli się męczyć niż se taksówkę nająć. Cało teściowo, nie? Czekaj, no babcinko. Ja ci przyniosła laczę Obyś dobrze mnie wychowali. i ryczka. No, Daj się te twoje populowe nogi. A jakie są? a ta prawda, June to mogą. Odpocznij się, babcinko. Nareszcie, jak mi jest dobrze, jak zawsze tak te nogi wyciągła. Ura, babcia się nogi wyciągnie. A wiesz co, ojciec Godo? Nie, Jak ty się nogi wyciągniesz, to my się coś kupimy. nie, tego już A wiesz co? Nowe auto. Wszystko wyklepam. Siatek lub się wymy, idziemy do ogrodu, bo już nie wyczynia, No to już Wszystko. Obyś. Widzisz, tyle tam tysięcy łazi? No to nic nie widzę, no moja mamuszka. No jak to? Łobędź, tyle tysięcy. Jak się przekręci, to wiesz, wiele będziemy mieć kasy? Ty ina na ta kasa. A no przeca mu wysokie ubezpieczenie. Ale na to moja grubie. mamuszka. A, dobra, wiem, że jest. No, No toż to tak się może, ale jak się przekręci, to będziemy mieć kasę. co będziemy mieć razem? Ja. Nie. Haneczka ze Haneczka ze szkoły przyszła. Idziesz. Jak to jak kochana czucia przyszła ze szkoły. A co ty taką połumano idziesz? Taką taszę ciężką mam. Przestań, chyba ty tam cegły w tej taszy nosisz. Ja cegły łobędzi się, same książki, zeszyty. Ino się uczyć i uczyć. Przestań, a o czym ty się tam nauczysz? Wiesz co, teraz mi się wspomniało? Bo my w szkole o babciach, o dziadkach gadali. I powiem ci taką jedna zagadka. Godej. Powiedz mi, ciekawe czy chcesz wiedzieć, co to może być? No, godej. Bez dzień klepie, a w nocy pływie. Ha. Bocian albo ryba. Nie, zgodłaś. Roz. Ropucha. Może by było, no ale to nie ma. Nie. Dobra. Jakbyś mi tak dała taką wielką czekoladę, to może byś się wiedziała. Wiesz co? Dobra. To ja ci dam, ale na wieczór, wiesz, bo mam schowano we kofrze taką wielką szekulada, bo tak, że się pomyślała, jak będziecie tak spać, to się ją tam trochę tak Ale na pewno ci ją dasz? Jak oni będą spać, wiesz? Ja. To wiesz co to jest? Twój gebis w szklące? Nie, Runie! To oni w tej szkole
uczą, ja ci powiem, To je dzisiaj przewodzisz. Wiesz co, Wandeczko, nalej mi wody, bo mnie normalnie w tym karku zaschło. Tu można pić się wody, będzie ci lepiej. Ale wiesz co ci powiem, tak łaża po tej zagródce. Liście niepograbione, jabłka wiszą, jeszcze tam łoset, pokrzywa, miotek niewykopany. Mamuśko, nie martw się, do zimy pomału się zrobi wszystko i będzie czyściutko. Ty, a kaj jest ten mój ukochany zięć? Wiesz co, ten twój kochany zięć, coś go zabolało w klacie i poleciał do doktora. Bo ty o niego nie dbasz. O, dbum, bo to jest mój kochany chłop, a twój kochany zięć. Wiesz co ci powiem, tak miarkuja, co przyjada, to jego sztyc z nieba bołnia u doktora. Albo mu gorączka, albo mu sraczka, albo mu jakoś, ty, a nie ma on alergię na mnie? Nie martw się, wnet przylejzie. A może ci kawę zrobić? Teściowo, teściowo! Teściowo! Naplucie mi na klata! Mojemu najkochańszemu zięciowi mam napluć na klata. No ja Nigdy w życiu. idę od doktora. Ja? A co ci padł? Doktor padł, że muszę ta klata smalować jadem żmii. A tyś była u tego doktora, nie? Banda, kawa mi dej, bo normalnie ją nie dobra. wytrzymia. Już ci leja ta kawa. Nie? Jednak nie? Nie? To ja by na chore. Jezu Maria. Nie napluła ci. Nie, no chory by da, nie wyzdrowienia. Napij się kawy. Ty mi Tu to masz. pada lura. Słuchaj, Ja widzę przez nie hołdy czuchowskie. nie martw się, bo w twoim wieku już się mocnych kaw nie pije. Ja ci dbam o twoje zdrowie. Weź się piernik. Słuchaj, a ten piernik to może... Nie można ze zeszłego roku z odpustki. A, kodoż głupoty. Poklackiej, mamusiu. Brawo, mamusiu, brawo, brawo. Aż mi na dziurki kołoczowej wleciało. Napij się tej kawy. Przebiecie się, coś wam trzeba. A no właśnie, Po co ona przyjechała? ty, my się tak zastanawiamy, po coś ty tu przyjechała? Dom wynajęła. Co? Co? Dom żem wynajęła. A kaj będziesz mieszkać? Ty słyszałaś? No tu, ja już tu siedzam, ja tu jest fest dobrze. Pija kawa, no lura bo lura, ale kawa. Ciastka, no zeszłoroczne, ale ciastka. Josia już tu kofer szczuchany przywiozła. Wy się wyobrażacie z teściową mieszkać? Nie. Ura, babcia będzie z nami mieszkać, babcia będzie mieszkać. No, ale to tak... Ale jak tyś mu tak myślisz, że z nami mieszkać? A na długo ty chcesz z nami mieszkać? Wiecie, Josia tak pomiarkowała, No, że muszę trochę pieniędzy naszporować. a po co ci ta kasa? No ta kasa mi jest potrzebna, No. bo wiecie, trochę tak się oglądała w telewizorze, Ja, no właśnie. no i tak by mi przyszło na myśl, żeby sobie tak trochę jakieś tipsy zrobiła, jakiś tatuaż. Z tego by się trochę tak ubrała. No myśli padło. Kubek se dołożyła, no nie wiem, Co? nawet jeszcze miarkuja. A potem jakby mi tak zostało, wiecie, to by się pojechała na wody termalne. Ty naprawdę za dużo zaglądasz na te łony. Także, Babcia, ty i te twoje fanabery, ciebie chyba coś na łeb padło. Wiesz? Ty i dziary? no ja, wiesz, ona po prostu za dużo zagląda. Ona myśli, że jak będzie patrzeć no w ten telewizor, to będzie Miss Polonia. Ale ty się weź teściowo do dowodu i na twój PESEL. Przeca ciebie tam braknie botoksu z kuli tego PESEL-u. Daj pokój. Wiesz co, my się wybieramy na wczasy, to ono ją wezmiemy. Ja. A jak ją wezmiemy,
to ona se tej kasy trochę zaoszczędzi na tym. Dzieci, słyszycie? Jademy w tym roku w czasy. Ty, ale no myślę, że no ja. Wiesz, ale ja tak myślę, że jak ona już z nami jedzie na te wczasy, to ona by się tak mogła już do tego piochu przyzwyczajać. Co? Do te glutki dzieci, już nie dać, bo oni mnie już tam pędzą do piochu. Wiesz, a ja teraz myślę, że jak już pojadymy, nie? To żeby my tak miały te dorsze. Tak, one, wiesz, no musimy ją też tak zagadać, żeby trochę to nasza Symarka przymachowała, nie? Żeby my jakieś takie te wolne, nie? Ja wezmiemy ją, to będziemy mieć więcej dosiad, a ona niech się już pomału przyzwyczają, a na tych czasach to będzie za kindermidla. No ja może rację, będzie za takie tendydla. One, także myślę, że to tak jakoś będzie. One i jakoś... Tato, babcia żmija użarła. Co? Babcia żmija użarła, co teraz będzie? Ale dzieci, Będą kipnie. nie starajcie się. Wszystkie żmije już dawno wyzdychały, a moja teściowo kwitnie i żyje. Jest cała... Ura, babcia będzie żyła. Ura. Ale wiecie co, ja tak teraz się myślę, że jak, wiesz, jak ona będzie z nami już tu mieszkać, nie? To trzeba by jakieś takie rygory, jakieś takie zasady ustalić, nie? Wiesz co ci powiem? No. Jak ty już tak tu będziesz z nami mieszkać, to się musisz przyzwyczaić, że tu mieszka, rządzi, ryskieruje mój chłop. To ja tu rządza. I jak on ci powie, uwoż mi łobiot, to będziesz mu musiała ten łobiot uważyć. Nie ma zmiłuj się. A jak on ci tak powie, przynieś mi śniadanie do łóżka, też mu będziesz musiała przynieść. No jasne, pewnie. A jak ci tak powie ci Remi Izba, też będziesz musiała. Tu rządzi mój chłop i ryskieruje wszystkim łom. Prawda, dzieci? Ja, tato. I wszystkim ryskieruje. Tak jest, chłopie. Jak on tak powie, idziemy do łóżka spać? No to idziemy, ale z moim chłopem idę ja, nie ty. Ale wiecie, on tu rządzi. Ale wiecie, ja wam powiem, że najlepsza teściowo to jest na 102. To i ja. Nie. Teściowo na 102 to jest 100 metrów od domu, albo 2 metry pod ziemią. Artystki ze Stowarzyszenia Koło Gospodyń Brzuchu. Dziękujemy w oczekiwaniu na kolejny zespół walczy górniczy. Chcemy dać cześć i honor tym wszystkim, którzy za tydzień będą fajerować swoje święto z okazji Dnia Górnika, z okazji Świętej Barbary. Walczy górniczy. I też się możemy pokolewać, szczególnie górnicy. Górnicze skarby pod ziemią, głęboko ukryte drzemią. Na ścianach filara górnicza dziś wiara, tylko ma do skarbu drogę. Na ścianach filara górnicza dziś wiara, tylko ma do skarbu drogę. Jodzielny górnik zednych piska, wydobyło wągiel każdego dnia. A tam na wierzchu słoneczko śni, żonka się krząta, syneczek śpi. A tam na wierzchu słoneczko śni, żonka się krząta, syneczek śpi. Górnicza lampka się pali, to słonko w naszej kopalni. Kombajn
spocie mi dobędzie i we łodce stali. Jo śląski wierot, silny jak tur, gdy dobyło mnie z podziemnych gór. A tam na wierzchu jest domek mój, nim rządka czego ciubeczek mój. A tam na wierzchu jest domek mój, nim rządka czego ciubeczek mój. Dziękujemy i zapraszamy artystki z Koła Gospodyń Wiejskich Dębieńsko. Recykling. Teściowo, a żeście tak długo byli? Synek, tak mi zeszło. Pomóż mi się lipko przewlec. A, Guma. tu. Gumy. Gumy. Teściowo, Ja? byście mi kozali kupić 2 paczki. Za mną jedna została. Ty wszystko też policzysz, wiesz? Taki jeden kolega miał potrzeba, wiesz? Jakby nie to, to by się mogło tragicznie skończyć. A co, lista się znów? Nie wiem, patki mu szczeliłem. A, to wiecie co, oni się już tam oblikają. Nie, Bądźcie się Bartko No przebyć. to przyniosłaś mi lunty, ja? Lunty mu. No te moje to straciła, wiesz, Kasiu, cugu zostały, wiesz? Bartko, Jeronie, czekaj, to uważaj, bo to je, wiesz, jak od Gesslerki, Czekaj, co, trochę Tak, Bartko patrz, ale bruzda mi pięknie. Bruzda, Bruzda, musi być tak, bruzda, fajnie. Tak, brele. Brele, brele. Ło! A, synek, weź tu je. Teściowo, sam jakla, dziadka mocie. Jak wybiglował Grzesia, No a to potem wyprął. Dobra, wybiglowy, wyprą. dobra. Samo cię kiecka, bo jak włosem spadł, widzi. Kiecka, Wartko. Oni już tam oblikają. No co mi się żołtokają? Co to stresu, wiesz, taki koncert rockowy, co to stresu człowieka kosztuje. Otwierajcie gęba. O, O kurde, to chyba Lizol, co? słuchajcie, wy wszystko wyczyniecie. No i no się odkaża trochę. No, siedniemy se, póki ich nie ma, wiesz, Siedniemy się, ale to się siedniemy, ja. Słuchajcie, teściowo, No, bo z długo nie było. długo? No całki tydzień. Tydzień? No ja? No coście to robili bez tej tydzień? No, byłam na koncercie rockowym. A ty żeście badali coś o kapuście. A nie, bo to działki z Koła Gospodyń mi mają dać alibi. Docie działki alibi, nie? Ale wiecie co, bez całki tydzień wasz pobił się nerwowo, już był taki nerwowy. A wiesz co, on taje przystojny, seksowny i w ogóle mu pędzeją grubsko, wiesz? Aha. Ale on ta za inteligentny to nigdy. Powiem ci nie. Pamiętasz, synek, jak żeś ta trofka spatrzył, nie? Pamiętam, ciężko było, ale spatrzył. A ty ci myślał, że to je do królików? Dobrze, że im nie do... Nie, to by było, ale szacun, towar był przedni, powiem ci. Jak wizję widziała krasnoludki, yeti i utopka na dolinie. O, no. A pamiętacie, jak wyście byli u tego owsiaka? Na Woodstock. A, A ja pamiętam,
Jak nie pamiętam, owsiak przyszedł ku mnie i go do mi tak, babo, ja rozumiem, rób ta co chce ta, ale nie po 50, tam dodam do chopa. I no wyście mi kazali coś do łóżka załatwić No, zamiast bosu. żeby nie było, że mnie nie ma, nie? Żeby oni mi już tam planowali coś takiego innego. Ale kto? Studenty, nie? To byli. A te z medycyny studenty, nie? A ja powiedziałam, hopy, tego nie załatwicie. Już lepiej chcecie, załatwcie kościotrupa. Ja. I my tego kościotrupa opanowały, nie? Opanowali. Ja. My go wzięli i tak jak ja zawsze we wieczór robiła się ta moja wieczorna toaleta, my go oblekli do koszule nocnej, do morgenroka, zoki, skarpety, fuzekle, kolana my pozawijali bindą, tak jak ja to robiła, nie? Poszmarowała go maścią na hemoroidy, poszmarowała go maścią na reumatyka, nie? Wrazili go do łóżka, przykryli pierziną i pojechała. I na tym był u was koniec. No i tak. A ja teraz co dalej miał zrobić? A oni no chodził, Nie chopia. Ja, oni no chodził, a no ty jakoś tak no polegujesz, to niemożliwe. Ty masz teraz werwy, a ty no leżysz. Patrz, Ja, starał mnie. Starał. On już i chciał, żeby temperatura się... O ludzie, no. Ale ja mówię, nie, ona to szczymi. Szczymie to ona twardo, ona to szczymi. Ale gorzej było rano. Jak on wyszedł, te już zrobić. No, to A ja teraz mówię, teraz muszę coś z tym kościotrupem zrobić. Wzięła go z tego łóżka, ja. Wziął. I co żeś z nim zrobił? Seblik go. I do szranku. Szrank rzekł stołkiem, opar, żeby nie wyleciał. No. Ale na drugi dzień była niedziela. No. Żeście wszystko naszygowali do kościoła. Ja. Ale łobindrze żeście zapomnieli. I idzie do tego szranku, otwiera ten szrank, woło mnie, płyca mi. Obejrzyj się, to jeszcze jest ten powstaniec od mojej nieboszczki Unii. Ale ci się chopie tu kiedyś. No widzisz, ale udało się, nie? Wszystko idzie, wszystko idzie jak się chce. A powiem ci, festiwal, synku, bomba. Ja? I od tak wyrobiała, i od tak skokała. Mam tatuaż, ci pokorza, wiesz? Zostaw cię, a te chopy zaglądają. To nie pokorza, nie tym razem. Powiedzcie, no, jak żeście przyjechali? No siadła do cuga do autobusa, no i że przyjechała, wiesz? Ale powiem ci tak, te twoje kumple, co ze mną jechali, te z gruby, wiesz? Powiem ci, takie marne zawodniki. Nie, to ci powiem, harcerze więcej piją. Ja? Zuchy więcej piją. O! Ministranty więcej piją. No to ludzie, a jedno soczki, a jedno drinki, a jedno kole, a mieszają. No hopy, nie mieszajcie wy tej gorzoły. Tu nie chodziło o smak, tu chodziło o szum. Nie mieszajcie. Ty jeden taki, wiesz, przyszedł mi go do tak. Paniczko, a zrobić wam krwawą Mary? Krwawą Mary to ja miała roz w miesiącu prawie całe życie. Jak ci przypiernicza, to ty będziesz miał za rok krwawą Mary. Tak się mu powiedziała, wiesz? No ci powiem, no one są daremne. No wiecie co, ale ja wam powiem, że ja z wami też na początku nie poradził wypić, nie? Musiał żeś trenować. Szkoda, że to moja Baśka się tak na was nie podoba. O, wiesz, jeszcze trochę pora lotu, dostanie zięcia, wiesz, to też się zmieni, wiesz. A ja ci powiem, synek, żeś ty tam jednak najlepszy zięć. Wiesz co, ja musiała tych kandydatów zniechęcić, zanim ty żeś przyszł. A ja myślę, że ja po pierwsze. A tyś myśl se tak, myśl. Przychodził najprzód taki jeden Midlands, wiesz, ty, taki to było mądre, taki to było cwane, wiesz, ino przychodził, a ino się a wiele macie pola, a jaką macie wielochałupa, a w piwnicy to jaki macie piec, ten ekologiczny, czy jeszcze ten kopciu? A wiela Baśka dostanie nawiana, a w co na ausztojer? Już mnie nerwowo, tak mnie nerwowo, wiesz, godu mu, Baśka wiana, Baśka nic nie dostanie wiana, bo jest za tyle gryfno, a ma jeszcze 5 siostr, to będziesz musiał pomóc wyuczyć, a prywatne szkoły wydać i jeszcze wywianować. Wiesz, jak uciekał? A dyci ona ma jednego brata. A dyci ją pokolorowała, nie?
Wiesz, potem przychodził taki jeden, powiem ci, nawet był fajny synek, wiesz? Na początku przychodził z matką. Ale po 15 razie już tak się ośmielił, wiesz? Tak się już ośmielił, tak do nas nabadał, taki, wiesz, fajny synek był, ja, wiesz, fajny. I no on ogromnie dużo zjadł, wiesz, on tak dużo zjadł, jak on przyszedł. 5 roladów, 30 kluzek i bez tej dziurki. Miska tako, co się nogi myje modrej kapusty. Szwajza, popa, zista, pierniki, około oczu jeszcze z półminą ludzie dziagłunszą, do kury jajca w piosku zakopywały. A świnia, bo nie wiedziała, że świnia się umie bawić w chowanego. Każdy swojej dupy broni. No musi. Słuchaj, i ta Baśka by go chciała, wiesz? I no on się kiedyś zagalopował i Staszki zjadł całymi wyja, bo myślał, że to jest szpynka. Ja śmiernie. No, ja wierzę, tak to było. Słuchaj. Ale to kaj mu to wszystko no ja nie wiem, no wiesz co, no chyba bo go dali na niego wielkostopa, nie? To na te stopy to... Ja, wiesz, i ja go tak troszkę niepięknie, bo go zniechęciła, wiesz. Powiedziałam mu, że moja Baśka jest weganka. Koniec roladów. Koniec roladów, jajec, wszystkiego, nie? Albo z rabarbu Ja go do Baśka, wiesz, synek, ona jest weganka, ona ci po weselu będzie ino waży pokrzywa, oberiba, osztropest, jakiś rozkomańtu gimiza, wiesz? Bo tak uciekł, wiesz, że te sandale do dzisiaj Antryju stoją, wiesz, ale te wiele, ale niech se stoją, śnieg spod to będą dzieci z górki zjeżdżać. No, wiesz, no. I tak to se myślał, wiesz, że potem żeś przyszedł ty. Od razu żeś mi się spodobał, taki poroczek, taki nieśmiały, cichutki. W takim overolku przyszedł, jeszcze na G kupionym, naciągniętym, trampeczki toś miał związane sznurkiem ze snopowiązałki. Zokiś miał czyste, no trochę dziurawe, nie? Że tak te palce wychodziły we wszystkie strony świata, nie? Ja tak, że się wzruszyła, no Boże, jeszcze takie chłopcy są na świecie, nie? Tak, że się wzruszyła, no możesz chusteczka mi dać? Tyś mi dał ręków. Wiecie co? Od razu cię polubiło. Dobrze, ty Ryku, wiecie, bo mi się bez miesiąc świecił. Przynajmniej, żeś w nocy do domu trafił. No ja. No. Wiecie co, ja wam powiem. Ja też pamiętam ten pierwszy rozjazd wiadomości. Pamiętasz ja? Też pamiętam. Zrobiliście mnie bąkawa w takiej szklance szklanej. Ja taki ruby kożuch, ja. No ale pekcią, że prawie mucha mi tam spadła. Żeście ją tak szukali, tak znodliście ją, tak żeście szukali, wyciągliście, synku, nie staraj się, ona ci tam wiele nie wypije. Ja się cieszę, że ja wtedy zalała ta kawa zimną wodą, a nie wrzątkiem. Bo jak ja tym palcem tam gmyrała, to by się mało parzyła, nie? A tak eno mucha się wyciągło, wykręciło, położyła na talerzyk koło ocza, tyś się pojód, gęba żeś utarł do serweta ze stoła. Kultura! Ja wam powiem, teściowo, wy mi tak dodacie, my się tak rozgodzimy, ale wiecie, hopy na grubie dodają, że mają okropne, wredne teściowe. Często. Wredne, ja. Wszędzie ten piekol wrazi, pokrywki dźwigo, patrz, co tam jest naważone, ja. A ta jedna powiedziała, ona mu taki słuch, że ona nawet wie, kiedy pierzyna im z łóżka spadła. Zaczcie dźwigo. O, patrz. A jeden powiedział, ja się z moim teściowym doradę. Ja i kupił bilet do Afryki. No ale to pięknie, nie? No ale ino w jedna struna. I powiedział, jakby tam taki krokodyl chodził. To jest tak, jakby unos piec. Że go mógł pochalać, że go może na kolana wziąć, może. No. Ty powiedz, patrz, ty byś mi tak nie zrobił, prawda? Nie. No, widzisz, no ci przaja, ty się dobry synek, wiesz. No, wiecie, jak mnie się tak przypomni, to ja wam powiem, pamiętacie, jak ja wtedy przyszło o żarty, to... Wiesz co, przyszło to jest dużo opowiedzane. Przywiozli cię
pod kościół w Dębieńsku wyciekli. Jakieś dobre ludzie mi zadzwonili, że coś takiego podanego do ciebie leży, koło kościoła. To się na tragacz zajechała, w ciepłach cię na tragacz, przykryła baraniną. Ludzie myśleli, że wie za barana. Przywiozła do domu i okej. No ale ja myślę, że do stodoły się poszł wyspać, bo ja się obudził we stodole. Ja cię wciepła do susieka, przykryła słomą, żebyś nie zmógł. A pamiętacie, jak mi ten Gelcak ukradli, albo że go stracił, już są nie pamiętam, to wyście wtedy pożyczka wzięli, żeby Baśka się nie dowiedziała. A wtedy jak ją na tym mopliku jechał, jak ją wyrżnął do płotu, ja miał cały dziób, że ją zrąbali. No, to wyście mi powiedzieli, że dziekami, że po zbroju. Przed całym stadem dzików. No, Baśka powiedziała, ja mam męża bohatera. Tak, jaki tydzień ważyła, no. No ale że ona nie widziała, że ja mam opona na czole odbiła. I te drzyzgi w tej życi. No, ale wiecie, ja wam powiem, jakoś umiemy się zgodzić. Ja nie wiem, że inni nie umiem, a my umiemy, nie? No bo to se trzeba pomagać, trzeba się rozumieć, nie? No. Ojerunie. Anna! Anna, kaś ty tak długo była! O, niebezpieczeństwo! Anna, kaś ty tak długo... Ta kapusta deptała z dziuchami z koła gospody, wiesz? Tak długo? Bo tego było dużo, wiesz? No. Jo tak, czego mogłaś, aby zadzwonić? Ale ja nie miała tego przeciągu, zasięgu nie miała, wiesz? O, moja dziewuszka! Żeś ty już przyjechała, patrzuj, jakie ja sobie pazurki zrobiłam. No, że ja teraz nic nie mogę robić, więc tym bardziej się cieszę, żeś ty przyjechała. Babcia, a ja cię widział w telewizorze? No w telewizorze babcia na koncercie tańcowała, tak? Na koncercie? Rokowym! Ja! Ty członaj nosi Polki, jakie biesiadny. Co to? Franek, za dużo komputera, co ty to wymyślasz? Masz 2 tygodnie kary na komputerze. Tydzień z niego, tydzień. No to idziemy, pójdź, Dziołcha, pójdź. Ja to nie wiem. Synek, ale wiesz, dziękuję ci za pomoc. Na ciebie to idzie zawsze liczyć. Ojciec, ja wiem, o czym myślicie, ale każdy by tak na moim miejscu zrobił. No nie wiem, do Sosnowca w środku nocy przyjechać po teścia do izby wyczeźwień, żeby przywieźć go. Dobrze, że ta wasza. Dobrze, że ta moja ta kapusta deptała i tego nie widziała, bo to by dopiero było. Było to koło gospodyń wiejskich Dębieńsko, a w oczekiwaniu na kolejnych artystów zauroczeni koralami pań pewnego zespołu zaśpiewamy z Państwem, myślę, jedną zwrotkę, Talizman. Taki tytuł nosi ta piosenka. Po co mi diamenty, po co drogie perły, skromny jest majątek mój. Wszystko co posiadam, to jest mój talizman i czerwony ten korali sznur. Czerwony korali sznur, noszę go przy sobie tu. To talizman, co szczęście da, dla ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co
szczęście niesie nam, dla ciebie i dla niego mam. Co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla niego mam. To talizman, co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla niego mam. Szanowni Państwo, Rostomilkowie, pozwólcie, iż powitamy burmistrza gminy miasta Czerwonka Leszczyny Wiesława Janiszewskiego. Myślę, że się nie mylę. Rozpoznaję dobrze. Witam również wicestarostę Rybnickiego, pana Marka Profaskę. A kto na tej rzeczy siedzi koło gospodarza? O, wiceprzewodniczący, czy przewodniczący Rady Powiatu Rybnickiego, Jan Tokarz. Witam. I kolejny zespół, Koło Gospodyń Wiejskich Książenice w scence jakiej? Teściowo i zięć. Teściowa i zięć, no właśnie. Chodź, Jorguś, podną zawrę komisariat, chodź. A ja się sam zagapił, dlatego mordercę ginął podany do twojej matki. Panie policmajster, człowiek zaginął. Po co te wielkie słowa, człowiek? Teściowo zaginął. Spokojnie, znajdziemy. No i tego się najbardziej obawiam. To zaczniemy od tego, kaj żeście widzieli matka ostatni raz? Ostatni raz. Jak to pięknie brzmi. Normalnie balsam na moje uszy. Skąd wy w ogóle wiecie, że ona zaginęła? No właśnie, Wielka, skąd ty wiesz, że ona zaginęła? Może się zwyczajnie utopiła? A dzwoniliście? Jasne, pierwsza rzecz, co ja zrobił, to ja dzwonił do kostnicy. Ale ja nie. Ja jednak nie tracę nadziei i dzwonię co godzina. Halo? Kostnica? Jakieś dobre wieści? Iwenka, miała mama tatuaż. Ty głupi, nie. Niestety to nie ona. Ale ja jest cały czas pod telefonem. Dzwońcie o każdej porze. Dlaczego są tęsknieni? Ale ja się pytam, czyście do domu dzwonili. No oczywiście, ja się musiał z teściem tą radosną nowiną podzielić. A może ona już jest na zod? Dzwońcie jeszcze raz. A skąd wiesz? Tyś się ani nie spytał. A po co? Muzyka gra, też było żarty. To jest niezbędne, na pewno nie ma. Słuchajcie, ja was nie chcę straszyć, ale zdarzają się porwania drogu. A kto by to chciał za teściową łuku? A jak wam zagrożą, że ją sklonują? Tego to, że nie przebił. Może ją porwali na organy? Ty, Werka, nasza matka to jest prawdziwa kopalnia złota. Z niej wyszło za 5 ludzi zrobić. A teraz mi powiedzcie, czy matka miała jakich wrogów? No, na mnie nie patrz. O, zakryty, no, był całkiem czysty. Czy miała jakich wrogów? Może co?
Mama to była taki dobry człowiek. Ani do ostudy, ani do swaty. Dobra, piszę. Po pierwsze, gospodyni u Karyny szkół. Eno my przyjechali, zaraz się z nią powadzimy. Po drugie, handlarz na torbu, którego sprzezywało. Po trzecie, sąsiadka, który ukradła leżak na plaży. Po czwarte, bajtel, któremu zeżarła kukurydza. Czekajcie, trochę się tego nazbierało. A to dopiero pierwszy dzień. Wie się zdo, że wy za teściową nie przepadujcie. Może ona specjalnie uciekła? Teściowo, ona by mi w życiu takiego grzynku nie zrobiła. Była roz taką historyją, że ryboki sieciami człowieka wyłowili. No nic, okazał się, że je żywy. A nie znacie historyjki w takim szczęśliwszym zakończeniu? Dobra, to opiszcie, jak wygląda wasza matka. A można przeklinać? Nie. Czekajcie, siedzi sam u nas, fałszysz pieniędzy. Zeflik, kajże zie, wyłaź z tego aresztu. On nam portret pamięciowy namaluje. A czy ja poradzę? Poradzisz. Pieniądze fałszujesz, to cóż takiego portret narysować? Czekaj, sam jeno, synek, sam mórz papier, szkryflok, se to oprzyna, to będzie ci lepiej się rysować. Sam mocie to. No i dobra, a teraz godejcie. Jak wygląda wasza matka? A ty wiesz, co może być. Moja mamuśka miała takie piękne, modre oczy. Takie świdrowate. A nos? Nos taki normalny. Ja, i wszędzie go wsadzą. Czy to jest normalne? I tako 1,80 m wysoko i 2,93 roko. I tak gęsi tak wsadzą. Do goryla podano. Nie nałeś opisu moja teściowa. Pokaż portret, coś tam namalował. Ja, czemu? Nawet podano, zwłaszcza z rana. Dobra, to trzeba by teraz ten portret skserować i porozwieszać po mieście. Nie ma mowy, wszystkie turysty wyjadą, jak obejrzą, A ty, Zefel, idź. Nazad do aresztu. A jeszcze mi powiedzcie, bo to jest ważne, jak matka była obleczona? Mamuśka miała taki piękny, kwieciaty klajd i taszka. O, a w taszce na pewno flaszka. No i dymy, wasza teściowość, no i dymy. Flaszka, pytam, czy Chwilę. Halo? Oczy wytrzeszczone, pijana na pysku, 3 pogryzionych. I werka twoja matka zrobi. Zaszczelić, bez gotki natychmiast, zaszczelić. Dobrze go zaszczelić. Nie, to wściekły pies gonił turystów po plaży. Puszczę. Zamknij ją. Co była? Jak już wiecie, za ta śmieszczone kajetynki syrunki. Mamuśko, każ ty była, co się to z tobą działo? Dzieci, bo ten twój kierun do mnie zamarł. W klatce z niedźwiedziem była za wcześnie, to całą noc tam krzyczała. Ale restauracja to Jorgus. Ja chciał ta stypa odwołać. Nic nie nakazujemy. Adam Pesty to nie trzeba, bo ja mu sama tak pięknie zaśpiewał, że będzie liczył.
co ta haja, nie rozumiem, przeca, ty nie będziesz miał z tobą żadnych szans. Koło gospodyń wiejskich, książęnicze w scence Teściowa Jezierska. A za chwilę już ostatni przedstawiciel tego gatunku rozrywki. Koło gospodyń wiejskich z Palowic, ale w oczekiwaniu proponujemy Państwu zaśpiewać starą czeską polkę. Po polsku mówią na nią banda. Dedykacja dla zięciów i teściowych. Precz smutki niech zginą, wspomnienia niechaj płyną. Obsiądźmy stoły w koło z piosenką wesołą. Uśmiechnij się jasno, a wszystkie troski zgasną. Podajmy sobie ręce, piosence, piosence, bo w naszej krainie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. I zawsze mamy chęć na szał, byleby śpiew wesoło brzmiał. Bo w naszej krainie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. I zawsze mamy chęć na szał, byleby śpiew wesoło brzmiał. Bando, bando, spotkania nadszedł już czas. Bando, bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy się. Hej! Bo dosyć smutku w mieście, niech żyje nasza banda, a reszta karamba. Nam smutku nie trzeba, gdy w górze błękit nieba, a gwiazdki z białką siną nad głową nam płyną. Bo w naszej krainie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. Bo właśnie w tym jest cała rzecz, by wszystkie troski poszły w precz. Bo w naszej krainie przyjemne jest zabawić się fajnie i śpiewać też. Bo właśnie w tym jest cała rzecz, by wszystkie troski poszły w precz. Bando, bando, spotkania nadszedł już czas. Bando, bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy się.
Szanowni Państwo, tak zerkam właśnie, czy już tam mikroporty podłączone pod artystki. Za chwilę ostatnia prezentacja scenki kabaretowej Teściowa i Zięć w wykonaniu Koła Gospodyń Wiejskich Palowice. Po tymże występie mogą Państwo głosować. Będą zbierane głosy. Podczas ich liczenia wystąpi dla Państwa specjalnie zespół, który przybył do nas z okolic Bielska, z Pisarzowic. Jest to zespół regionalny. No i myślę, że zobaczymy, co nam zaprezentują. Patrzę. Teraz nie wiem, czy mi tak pokazali, czy nie wiem co. W każdym bądź razie, szanowni Państwo, powitajmy brawami Teściowo i Zięcia z Koła Gospodyń Wiejskich Palowic. Dzień dobry, pani Gruszko. Dzień dobry. Proszę. Ja sam przyszła w pewnej sprawie. Chodziło o mojego zięcia, prawda? A cóż się dzieje z zięciem złego? Pani się martwi o niego? Kaj się martwię, nigdy w życiu. Dobrze by go nie miała. Ale moja działka Cilka go kocha i przed konwoczkę przysięgała. Trudno, takiego se obrała. Łoczyka nie miała. Bo za młodu to się zachciło, jak kobyle łocki. A co ja teraz mam z nim zrobić? Mam go otruć? Mnie to interesuje, jak on długo będzie żył. Jakim on jest niedobry i nopiekliwy. Z kuli mnie, to jak on żyje w salonie. I no nie dłużej niż ją. Widzę, że starucha patrzy w kula. Zaro i tu zakręca ogonem. Dźgnają widłami i zamiast wuszczu zobaczy salami, a zamiast przyszłości zobaczy duperele. Zakara, że nie była 10 lat w kościele. No cóż, karty pokazują mi, że zięć dłużej będzie żył. Patrz. Najpierw śmierć po ciebie przyjdzie. Wkrótce to już będzie. Wiecie, ani nie ma choro. No nic, leca do domu. Legą do pryka. Trzeba wołać faroża, medyka. Poleciała jak głupio. Chwila. Zajrzech coś pomyliła. Łopumbuczku, zajrzech coś pomyliła. Ty tu nie wzywaj, Bumbuczka! Masz kolejną diabła nauczka! Synu, zięciu, ludzie, czym ciebie wychęcił. Wiecie, Lego nie pierzina, swołujcie całą rodzinę. To są moje ostatnie dni. Czy mnie się to śni? Mamo, co ty gotusz? Co się dzieje? Czupię mnie w karku, ścisko mnie w klacie, cały strach w gacie. Synku, leć po notariusza. Mamuśko, nie. I o testament spisać muszę. Ty gotusz. Dobrze, to już tak dawno spisane być miało. Dawno. A ty się nie ciesz. Na ciebie nic nie będzie pisane. Całe życie przeleżą na tapczanie. Figa z makiem. Nawet wnuki przepiszę. Na ciebie liście będzie dzicza. Mamuśka, wyluzuj. Pije Kuba do Jakuba, zięć pije do mamy. Richard, czy ty nie widzisz, że mamuśka leży na łożu śmierci? Nie mogę się tak zachowywać jak ostatnie chamy. A przecież by się normalnie napiła, to by założyła. Skończ.
Teściowo, ja te pieniądze dobrze spożytkuję. Nowa dzwonnica przy parze wyrychtuje. Obiecuję. Podobno tu ktoś potrzebuje doktora. Doktorze, teściowo się już z księdzem dogadała. Takie datki mu obiecała. Z prywatu dzisiaj nic nie będzie. Idźcie do domu, w kapcie wam nic nie przybydzie. O nie. Po stukom, po badum, trochę pogodą, przecież nie pójdę z kwitkiem do domu. O, widzę, że pani na łożu leży. Proszę dać rękę, puls zmierza. Proszę pokozać gardło, ależ ręką. Ja tam lubię w każdą dziurę wsadzić oko. A teraz keca podnieść wysoko. Po moim trupie. Jak se pani życzy? Chcę życia. Teściowo kuno z goryczy. O, to ja już tu nic nie pomogę. Dejcie koperta i rzekajcie do Boga. Zięciu, zięciu, zięciu drogi, nie zawsze nasze drogi. A, szeroki drogi. Nadszedł mój kres. No to godej, co chcesz? Trumna, dębowo-nowo, wyjątkowo. Na wysokim pomysł polerowano, 3 razy wydmuchano i mięciuś po wyjściu. Dostaniesz choby porcelanowo i nogyńka, kiedy się żegnamy. Gdyby się już pozbył Iście kieruński, czekaj, ino stana, o się powodowy kilka tej nie podważa. Moją zarodę nie podważa. Jeruna, puca, mlynę ileż! A ty dlaczego od nich chcesz? Ja nic nie chcę, no zgody. Niewiesta zgoda do spokoju mojej duszy. Ale mojego majątku i tak nie ruszy. A więc nie być taką zawziętą. On pierwszy wyciągnął do ciebie ręka na zgoda. A pamiętaj, że zgoda to rzecz świętą. No ja i tak już mam kupca. Do łąka i do pole pod lasem. Jak się ida drugą i tam się zmęcza, to się tam, to nieważne. Teraz to ja czekam ino na tego notariusza. Przekupić go muszę. Diabeł niech se weźmie od tej starej duszy. Jak się diabła wzywa, to diabeł przychodzi. Stawajcie gipko gościa mocie. Zaś tako staro dewota. Wiecie, jak mnie już wkurza ta robota. Wiek emerytalny cołki to zdźwigają. Jedyno nadzieja, że zaś mono ci z PiS-u wygrają. Jest szansa, jest, że w programie jakiś plus do śmierci mają. Za prędko żeście po mnie przyszli. Może się jeszcze śmiertka rozmyśli, bo ja mam szaty zapłacone. Ja mam szaty na dancyngi kupione. O! Ty chyba taka stara jak ta walizka. Ale tu się wszystko zgadza. Rynia z Pawłowic. Ja mam tu terminy zapisane. Z centrali podali mi wszystkie dane. Jak Rynia z Pawłowic? Dzieciuje Gienia z Palowic. No nie. Jak? Gienia z Palowic. No Gynia, nie Rynia. No wszędzie bajzel. To ja dzwonię do centrali. Dzwoń? Halo, centrala. No kaj, wyście mnie zaś wysłali.
No Zita z tej strony. Adres zaś był pomylony. No Palownice, nie Pawłowice. Runa, matka, coś ty oszalała, tyś już ten majątek sprzedała, a kaj reszta, coś ty z tym zrobiła? Ty krzmodrzej za co nakupiła? Nic, że jeszcze nie sprzedała. Nowe życie, że wygrałaś. Jak ci się to pomyliło? Ale na szczęście to się wyjaśni. A teraz to ją wyda żyć, balować i pić. Widzisz, że mi plany pokrzyżowała. Moja łąka mi sprzedała. Już żech myślał, że wyda jak w raju, a dalej żech je w dupie na kraju. Nie myślcie, że to już koniec tego ambalasu. Otwierajcie wróta, szykujcie wieczerza. Tu nie żarty. Dajże ich coś pomieszała. Trzeba nowo stawiać karty. No to kogo w końcu nam brać za światy? Widza. No nie mnie. Może się już wymigała. Także ci pokosała. Widza, jak zięć w tule leży. W bardzo eleganckiej odzieży. Zemrze na marskość wątroby. Jeszcze tej nocy. Mnie już tej robocie nic nie zaskoczy. Teraz idę nauczyć kosa, ale na ciebie, bratku, wyda się patrzeć z ukosa. Będę ryczeć za tobą do końca życia. Moż coś chciała. Mój czas jest bliski. Spakuj mnie, tej walizki. Spakuj mnie. Cicho! Bo żadna śmierć, żaden diabeł, ani żadna wróżka, ani nikt inny do pierona nie będzie rządził u mnie w domu. Zrozumiano? Won z mojej chałupy! Won! Bo pożałujecie! Opamiętacie mnie koń swoty, ta indziej szukać roboty. Jedno wam powiem, jakiem wiedzia z Palowic, że mojego zięcia to mogła wykończyć ino. Widza w kartach to wieczne życiowe udrynki z teściową u boku. O nie, śmiertko! Weź mnie, Wartko! Jeszcze w tym roku! Zięciu mój, ożenij się, żeby w życiu dobrze mieć. Teraz rękę kradnie mi, bo chcę ciągle pić. Gdzie córeczko miałaś oczy, zobacz jak się wężuś toczy. Wiem, że nie otruje mnie, no bo rękę chcę. Ja nie jestem wzorowa teściowa, a dziś mówi stara krowa. Za rękę moją pije browar, a narzeka na mnie wciąż. Ja nie jestem wzorowa teściowa, a dziś mówi stara krowa. Za rękę moją pije browar, a mojej córeczki masz. Dziękujemy artystkom z Koła Gospodyń Wiejskich z Palowic. Szanowni Państwo, w 14. turnieju Kół Gospodyń Wiejskich Gwara Śląska na Wesoło, który odbywa się pod patronatem burmistrza gminy miasta Czerwion-Kalszczyny Wiesława Janiszewskiego, usłyszeliśmy dzisiaj piosenkę śląską oraz scenkę kabaretową Teściowa i Zięć. Przypominam, że wystąpiły w kolejności alfabetycznej Koło Gospodyń Wiejskich z Bełku Brawa, takie zaoczne, Stowarzyszenie Koło Gospodyń Czuchów,
gospodyń miejsko, miejskich oczywiście, koło gospodyń wiejskich Książenice oraz koło gospodyń wiejskich Palowice. Za chwilę wystąpi przed Państwem zespół regionalny Pisarzowianki. Pisarzowianki już się ryktują, za chwilę tu się sekcja instrumentalno-wokalna przygotuje. Gdzie ona jest, nie wiem, już powinna dawno tu być. Dawno. Mogę tak im trochę pogrozić, bo wiem, komu to robię, więc mogę sobie pozwolić na to. Zapraszamy. Czy Państwo już mają, powinienem jednak przypomnieć, czy Państwo już podkreślili koło gospodyń wiejskich, te, które chcą Państwo wyróżnić swoją nagrodą? To proszę to uczynić. Prosimy o zapalenie światła właśnie, bo za chwilę będą zbierane do specjalnych koszyków i podczas występu zespołu regionalnego Pisarzowianki liczone głosy. Moglibyśmy coś zagrać, no ale tu będziemy przeszkadzać właśnie artystom, którzy się muszą tu podłączyć. Myślę, że zespołowi regionalnemu Pisarzowianki nie będzie przeszkadzało właśnie to zbieranie głosów Państwa.
Zapraszamy zatem na występ zespołu regionalnego Pisarzowianów. Witajcie, tak jak ojciec powiedział, przyjechaliśmy do was z Pisarzowic. Pisarzowice to jest pierwsza wieś, jakby Państwo jechali z Bielska Białej do Oświęcimia.
to musicie jechać przez Pisarzowice w gminie Wilamowice. Jest to najkrótsza i najszybsza zarazem trasa do Oświęcimia. W swoim repertuarze mamy przede wszystkim pieśni ludowe z okolic Pisarzowic, jak również z innych regionów. Ta ostatnia to był taki walczyk na Zielonym Mostku, piosenka miłosna, w tle taki motyw hydrologiczny i tu też nie przypadek, bowiem w Pisarzowicach, jak zresztą w całym regionie, bardzo dużo jest stawów hodowlanych. Również przez Pisarzowice przepływają aż 3 rzeki i proszę sobie wyobrazić, że jedna z nich nazywa się Czerwonka. Więc to widzicie, nie przypadek, że tu jesteśmy, nie tylko ja łączę Pisarzowice z Czerwionką, ale również ta rzeczka. I tu też kolejna ciekawostka, mimo tego właśnie, że Pisarzowice tak mocno związane są z wodą, to w dalszym ciągu w Pisarzowicach nie ma żabki. No i kolejna taka ciekawostka geograficzna. Pisarzowice to nie tylko woda, ale również góry. Pisarzowice leżą u stóp praktycznie Beskidu Małego. I jakby Państwo jechali do Bielska Białej od strony Cieszyna, taką porą, jak jest ciemno, jest dobra widoczność, to po prawej stronie, już tam w okolicach Skoczowa, nawet wcześniej, zobaczycie taki punkcik, to będzie krzyż na Chrobaczej Łące, bardzo charakterystyczny
obiekt właśnie widoczny z daleka. Tam się rozpoczyna szlak papieski. Tam w latach młodości właśnie Karol Wojtyła, wielki miłośnik gór, sobie chodził po tych górkach. I my w repertuarze również mamy kilka takich góralskich utworów, ale ten kolejny to nie będzie góralski, ale właśnie z okolic bliżej Oświęcimia.